นิลตุงดักameiphi bang kai ponang kok lo laso ke kai ponang kok alam the bang ke nini nisini aprang yong nungol munin ke karbiang long iltum karbia khe tum bang ke autonomous state loksi ke hang autonomous state of pharmacy avi aphi ka chingnu nang autonomous state of pharmacy aprana muda jepadam nang autonomous state of pharmacy hem rit pen ka chi onang autonomous state of pharmacy saru sarhang atum pui same jela je thap nang autonomous state of pharmacy riso yang tum jela je thap nang lo an ka che song autonomous state nangi pu ka che song thur pak rat thur pak avoi phu same la Numol Momin la pen tuliram rong hang atum la pen himonto biso sarma atum ke tuliram rong hang la pen himonto biso sarma mat tuli BJP atum Numol Momin phan toisi auto anti autonomous state alam the paning yelo la sila so puthak bang ke niltum dak Langmepi PS atum ben pu same men tunet a che kroin dek the la pen niltum che donun de ke bang yar ni pu same niltum che song bergi la autonomous state farman ke thi the long le tik ke niltum ke sang silo la dak arat atum ben pu same la bang niltum ing ton telo la so ka che song bang ke la si Numol Momin ke hai aphan tuliram rong hang ko pi posi pu the de alang lisi la dak karbiang long ke chief executive members dak karbiang long ke alang lisi ahem phu lo pulang te tuliram rong hang pu same Numol Momin aphan la solam the pu nai polo sona taksi himonto biso sarma pu same karbiang long apong ke wang apong na dak na ka humri ke wang pu same autonomous state farman ke ningye yesi kopinde super state ho ka prek alam se ningye rong ta dak karbiang akhaya phan karbiang long arat atum hempre ka che hang bom autonomous state ke hang bom atum phan bang ke tang nek ti kang choy son si klem lasi tuliram rong hang phan ta pini niltum ameiphi bang me kai nang kok alam the bang ke la lo alang lisi la dak karbiang long ke ahem phu karbiang long ahem phu pote ithebak ke Numol Momin phan ta auto anti autonomous state puthak ke lam ningye ni polo alang liyong se hok pet tuliram rong hang se hok pet hempre ka ning hang polo dangte autonomous state ning hang polo dangte srame pini tuliram rong hang ta autonomous state aning ke hang heda yoksi Numol Momin na bangke la solam ning long pop lo pusin niltum jong pon lo lasi tuliram rong hang phan pu same ameiphi bangai niltum kai ponang kok lo sona thaksi himonto biso sarma pu same asam long ke inut atif lo asam long ka hem phu lo la asam long a hem phu bang phu si niltum phan autonomous state nang pi ma na pi pe ma la solam kan ning ye nang ya bang phu bang si pini ya ni dak aprek alam pe nang ne kang choi rong posi pini himonto phan pu same la bang so me phi bang kai ponang kok lo la pen Numol Momin na bang ka aphan ta ke kai ponang kok bang ke thedung ki kai ponang kok bang ke kedam tang ni thong prang yok abang ko tin ta social media long ka thek long hur lo khala social media long ke thek long teng pen iltum dak karbiang long ara tum ke hur chot tu lo dak song ham phang ke do an tum pu same hur chot tu lo la so puthak pot song rung pro lo lasi laso puthak pot bang ke niltum ning samse Numol Momin la anti autonomous state alam theka ning ye pot bang ke lasi niltum pini la dak Langmepi APHLC PS atum pen pu same che song ponang kok lo patum Langmepi along ma soining program nang bi la bang ke program ke nang bi lo sitame dak lang that Langmepi bang atum ke APHLC ban ke kroi thip asong ya pi tum an ke jok ta dundi lake kunane bithung pen se ke wan kunane hamren pen se ke wan kunane rongthang pen se ke wan la pen amreng pen se ke wan dak kopli long pu same congress aphan ke kroi atum apen ka prek ka song phan ke kroi tum si ta dak BJP long ka cepak ordu la si la hai bang ke tuliram rong hang kaning jetak alam lake la pen BJP ke claim barim atum phan la tum parji ni tum chine teng bote akimi pen abarim la dak ka chitonte thepe la si la tum akimi abarim ka chitonte thepe lo la si laso atumi mas learning program bangke la bangke totally kacobai ang ton alam ta kacobai la pen ke jon tang atum si join le thole thot ke dam tang MP election aprang kachirap dun ko ma bang phu bang phitoma halatum si patumi mas learning program long pu same latum join lo la sinil tum la mas learning program ke join ai hoi la hai bang nil tum thang ning ki bia ve nil tum athe songyap pi an ke APHLC ban ke kroi songyap pi an dax dot thibla raso dot thiba yoksi autonomous state long le tika bang ke che song ver gi pusi pini Numol Momin tuliram rong hang la pen himonto phan pu same raso autonomous state ke kroi ke party BJP party han aphan ke japon party jong han ke leader tom han ke asongyap tum han ke niltum ameiphi bang ke kai ponang kok lo